Бисмиллахир-рахманир-рахим. Халал болсун. Кёкле тюбюнде, кёк баш юйледе жашайды ариу кёк ала. Эки бир болуп сени сюебиз, сен къайсыбызны сюесе? Жарыкъ жулдузча сени тюрсюнюнг къууандырады шахаргъа. Ышаргъан чыгъынг, ала кёзлеринг къоймайла бизни жашаргъа. Сиз иги тенгле, сиз ашхы тенгле, жокъду мени сизге сёзюм. Айып этмегиз, тюзюн айтайым, мен башха жашны сюеме. Охо. Сау бол. Сюймеклик къалай иги сезимди дунияда жюрекге берилген Аллаху Тагъаладан сюймеклик. Сюймеклик, жашаугъа сюймеклик, адамгъа сюймеклик, жыргъа сюймеклик, къайдам, табигъатха сюймеклик, балагъа, анагъа сюймеклик. Ол сюймеклик дегенни магъанасы къалай игиди. Машаллах. Хычыннга сюймеклигинг бармыды? Картошкасын сыкъгъан. Барды. Къабаса, жаным, къап. Ту машалла сен. Аллахны ашына барды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ту машалла. Аличка, да, энди бери къара, аллай бир жылны миллетни жарыкълыгъынг бла, къобузда сокъгъанынг бла, жырларынг бла къууандырып тургъанса, Жингирикде жашап, сен бир жашауунгу юсюнден бир хапар айтсанг а, къайда туугъанса, къайсы шахарда, къайсы элде, къачан? Фрунзе, Фрунзенская область, Ворошиловский район, Васильевка. Село Васильевка. Ту машалла, мен да анда туугъанма. Да? Только Красноречкада. Вот, в 54-м году я родилась там. И мени гитчем да, Земфира, тоже родилась там, 56-го года она родилась, ол да анда. А гитче эгечим, Урупский район, станица Приградная, она родилась в 57-м году, Приграднада туугъанды ол. Атам да, анам да, неме, ала да. Къайдан кёчюп, къайдан сюргюннге тюшгенле? Къарт атам къартюртчюдю. Кимледен эди? Къарт атам Хубийлени Аскербий, Шаулухну жашыды. Ананг а кимледенди? Анам Къочхарланы Хаджимурзаны къызыды. Не хапар айта эдиле ол сюргюнню жылларындан? Ата, не ана, вот, эсингде къалгъанмыды? Къалай келгенлери? Аллай затдан хапарым жокъ. Мен гитче, жокъ, билгеним жокъ. Жангыз папаны айтханын неме этеме, гитче къарнашына, папаны 6 ай болуп, бабушкам, Биджилени Пердаус, Средний, энди, Баяутда, анда ауушханды. Вот, ёксюзлюк да кёргенди атам, инджилген да, къыйналгъан да этгендиле. Но дагъыда бери кёчюп келгенле, дедушкам ары да баргъан, андан экинчи кере да высылкагъа, Баяутда высылкагъа кетгенинден сора къайтып келелле. Дагъыда миллет бла экинчи кере кёчгюнчюлюкге, дагъыда жангыдан немеге, Киргизиягъа тюшгенле. Там мама бла папа поженились, и мы, эки эгечим да, мен да анда тууп келгенбиз бери. Жашадыкъ, неме этдик, турабыз. Ата-ана кетдиле. Аллах рахмат этсин. Эгечим Дубайда андады. Гитче эгечим атамы юйюнде анда жашайды. Мен да ма Жингирикде, 50 жыл болады, мен да Жингирикде жашайма. Жашагъан адамым Акъбайланы Ахматны жашы Азрет. Беш сабийибиз барды. Бир внучкабыз да барды. Ту машалла. Ма алайды жашауубуз. А къобузгъа бу сюймеклик къайдан келген сеннге? Кимден? Къобузгъа алай айтыучан эдиле, анам да, былай гитче къобузчукъ алып келгенинде, 2 жыл болгъанында, былай тарталмай, былай аузунг бла айтыргъа кюреше эдинг деп. Абадан, кесек абадан болгъанымда, 12 жылымдан башлап, самоучка болуп сокъгъанма. Эшитдим, къобузгъа салдым. Ту машалла. Музыкальныйге, затха жокъгъа жюрюмегенме. Энди кёпден бери къобузну да алмагъанма къолума. Джангылгъан да этеме, унутхан да этгенме. Энди алай болса да, былай къарасакъ, джингирикде, тойлада болгъанса, джарыкълыкъ ишлеге къошулгъанса, джарыкълыкъ ишле, элде джарыкълыкъ ишлеге, ишге къошулуб эшитгенме. Къобуз согъуб, къайдам, миллет бла. Джырлаб, машалла. Джууукъ, тенг бла, аланы орталарында согъа, ойнай айланнганма. А баш иенг къобуз сокъгъанынга, къайдам, айтмаймы эди, къой деб? Бир къауумла къызгъаннган этелле, зарлыкъ. Огъай, огъай, алай джугъу джокъду. Эртделле мачам накъырда этиб, бар, бар, эгечинг бла бар да, сокъ да, ойна да кел деб, алай. Той, Аллах разы болсун. Аллах разы болсун. Ма алай оюмуна, аллай оноуна Аллах разы болсун. А сабийлеринг сени джолунгу тутамыла? Къалайдыла джыргъа, къобузгъа? Огъай. А художникле дейле да. Художник деген ол къобуз, сурат салыу, къайдам? Ну, гитче былайда институтну бошагъанды. Не затха бошагъанды? Художникди. Художникми? Ну вот, ол да творчество да. Значит, сени ызынг бла барады. Ол, ма бери къара, ол сурат сала эсе къарындаш бла, бояу бла. А сен ма тиекле бла, неме, къалай айтайым, звукга къалай дейик, тауушла бла сурат саласа. Сени сокъгъан сагъатда ма тынгылагъанма да, къалай айтайым, таула кёрюнелле. Ма суу, шоркъулдап баргъан суу кёрюнеди сени тартыуларынгда да. Аны айтханым, машалла, къызынг, значит, барады сени джолунгда. Джашынг бармыды? Барды, юч джаш барла. Юч джаш? Хо, машалла. Бири окъумагъанды. Бири журналистиканы бошагъанды. Вот, ол да творчество. Абадан джаш журналистиканы бошагъанды. А Абадан къызы Зухра, ол да физматны бошагъанды былайда. Машалла. Ну, в данное время юйдеди. Ишге да неме. Машалла, чыгъарла. Туудукъларынг бармыды? Бир къызчыкъ барды. Ту машалла. Уллучукъ болгъанмыды? Хо, быйыл 11-й классны бошайды. Ту машалла, ту машалла. Ол а джукъла интереси бармы джукъгъа? Къызчыкъны? Джокъму? Окъуу, ким боллукъду окъуб, не дейди? Учитель, доктор, ким боллукъма дейди? Да былайгъа институтха салгъа деб туралла ата-анасы, къайдам, къалай боллукъ эсе да. Энди согъарыкъса мени къобузум бла. Кесингкин алыб келсенг, тап боллукъ эди, но. Ну, тутулдунг да, Байдымат, а къалай тутулдунг, айтдынг. Былай, о, мен харип, Байдымат келеди, мени тутаргъа келген болмай деб, бир бек кюлдюрдюнг хоншуларынгы да. Так, кетдик сора. бол. Эшитдинг, муну былайда кетим къурап салып къойдум. Ай, машалла. А мени харс ургъаным, былай тройка, юч салыргъа боллукъму, тройка, харс ургъаныма? Юреналмай къалдым. Только ма бу токъман, ма бу ургъанынгдан. Къызыуракъ? Чуть-чуть. Келчи энтда бир кесекчик сокъ, эл эшитирча эталлыкъмы, бир кёрейик. Эл. Пойдёт так. Сау бол. Алай эте мени адам этип къоясыз, къобузчула. Бармакъларымы да хыппиллетдим. Ненча къобузчугъа харс урургъа кюрешгенме, хар бири да ма сен айтханча, бир кесек къызыуракъ. Джингирик. А джингирик дегенни магъанасын айтмадынг, мен билеме. Аны мен билмейме. Мен билеме. Да? Сорчу. 1 сом берсенг, айтырыкъма. Беремисе 1 сом? Береме. Юйге баргъанлай, илип салады. Юйге баргъанлай, хорошо. Значит, джингирик деген сёз, джингирик — локоть. Ма кёремисе, локоть. Ма чына. Чынагъа бир сёзю да джингирикди. Къара, энди бу сёз да нек тюшген джерге? Эсирип тюшгенди, не болгъанды? Джелден къалай тюшеди темир? Къара, тюшюп турады. Но джингирикни трафарети тюшгенликге, джашлары, джигит джашлары, болумлу къызлары кюрешелле ишлеп, юйле ишлеп, ма къарагъыз, алда эсип. Къарачы, къалай юйле. Ту машалла. Ма бу джанында да къара. Ту машалла, а? Бу мени къайын къызымы къызыны юйюдю. Ту машалла. Эй, Аллах, ким да иги болсун, башын тутхан ким да болсун, ол адамды. Ёмюрде бир кишиге зарланмагъанма. Бир адамгъа зарланмагъанма. Вот, правильно, дедушка айтханча. Никогда, бир кере да, ма орус сёзлени да джалгъап къояма ала бла. Бу «Жигули» машинам бар эди. Кёзюнг къараймыды бу омакъгъа деселе, къарамайды. Джюрюсюн, джюрюсе болду, меннге олду насып. Джюрюп барады да, къалай эсе да барады, джюрюп меннге джетеди. Аны омакълыгъы меннге неге керекди, байлыгъы къайдан багъалы болгъаны. Алай эди. Ну, бара барып, ишлей, тырмаша, ауушдура, ауушдура. Ну, ма бусагъатда бу американский «Форд» эскирекчик болса да, ну, игиге саналды. 500 000 болгъан бусагъатда. Мен 300-ге алгъан эм. Хо, и неме этип, къалай айтайым, тёлеп, ну, алгъан да этген эм 100 000-ни, 200-ни джыйгъан эм да. Вот. Аны айтханым, захотела, къарт башымда алалдым да муну. Сёзден, а молодые чё? Конечно. Например, къарнынгы къысаса, кёргенинге ушап бармайса, кёргенинги юсюнге, аллайла барла. Ачхаларын, зарплаталарын кийимлеге джоюп къоялла. Ма бардыла, омакъ-омакъ кийиндиле, кюн сайын бир затны, мен а бир затны бир кийип айланама. А джыяма. Джыйдым да, ма машиначыкъгъа бердим. Джыйдым да, компьютерими джангыртдым, ма алай, джыя-джыя. То пенсия. Городда къалайда тураса, бай? Городда, Горянкада турама, алайда, бютеу юйде. Келесе къонакъгъа. Обязательно. Так, былайда мени киндик джашчыгъым джашайды бу орамда. Аты Расул хаджи. Лайпанланы джырлагъан да этеди. Дин ишинде къуллугъун да бардырады. Адамланы сюйген адам, аллай адамды. Хо, барды. Джаш адамчыкъ, иги джашчыкъды. Орамыгъыз шох джашаймысыз? Джокъду хата. Бу орамны аты къалайды, къарагъан да этмегенме. Ма бу, ма андан школну къатындан ма бери, меннге дери, улица Центральная. Центральная да? Подгорная деб барды. Речная деб барды. Улицала кёбдю. Джингирик элге аталгъан джыр бармыды? Не? Джингирик элге аталгъан джыр бармыды? Да аны Семёнов Азрет этген болур, бир джукъ. А, ол мындан, о, Семёнов Азрет. Да. Мени устазымгъа санайма, мен аны устазымгъа. Кел, ма бусагъатда экибиз Джингирикге атаб бир затны бир джырлайыкъ, урлаб. Давай. Любой джырны эсинге тюшюр да, башлайыкъ. Давай. Къалай джырны? Сен айт, мен эсимден айтмайма. Огъай, сен айт, ну, хайда, джетиб къалабыз. Джингирик сеннге, Джингирик сеннге атайбыз бу джырны. Азретни атасы джазгъан, Семенланы Азретни. Исмаил. Сен кёкге джете мийиксе, ууакъ тауланы ичинде, мияла кибик джылтырай танг бузларынг юсюнгде. Юсюнгде барды акъ тонунг, сен джайда, къышда киесе, кюн бузулургъа тебресе, боран этерге сюесе. Орай да райда, орай да райда, орай да райда.